Dhaoibh is mis Gearóid agus inniu beag méid is spáint chunas spaigití bolognese a chócaráil. Chomhaibhar atá ag tastáil don duine seo ná ola chócroachta, onion amháin, mianol, pruc a danlan bolognese, cúpla tráth a beag, canna de sic agus spaigití gan dáit. Ar dús chur an ola ar an sáspan, agus airdeag an teas. Nuair tá an sáspannse, chur an tunnin mion cheartha sa sáspan. Agus tréis cúpla nóiméad beag an tunnin ar cha an uairt, agus an sin chur an mianol ar an bhanna. Blásta nach bhfuil? Déan cínte go bhfuil tú ag curry na mianola agus lig don bhionol donú. Dun, cur straach an tanlan bolognese. Anis an tam chun an tuisce a bhíorú agus an spaigití a dhéanamh. Rinsáil na sic fínig faoisce agus curried leis na trátaí roinnte straach san anlan. Fáin cúpla nóiméad eile chun an bia a chócaráil. Nuair atá an spaigití bog agus ré, síthla é na síthleán. Ag an dearg chur an spaigití i mbailí agus an sin chur an bolognese leis. Is mis Gearóid agus sin conas spaigití bolognese a chócaráil.